กองทัพเรือไทยโดยกองเรือปฏิบัติการทัพเรือภาคที่ 1จัดเรือตอน113ลาดตระเวนเพื่อปรากฏตัวให้เรือ HMAS ARUNTA จากกองทัพเรือออสเตรเลียสังเกตเห็นPTM 113, this is HMAS ARUNTA, channel 16, over. This is PTM 113, switch to 72, over. This is HMAS ARUNTA, roger, channel 72. This is PTM 113, calling on channel 72, radio check, over. PTM 113, this is HMAS ARUNTA, channel 72, loud and clear, over. HMAS ARUNTA, this is PTM 113 under the command of First Naval Area Command. We hope your visit to the Kingdom of Thailand was present. For transit through the Gulf of Thailand, if there are any information requested or assistance, please contact any Royal Thai Navy vessel via channel 16 and looking forward to see you again sometime in the near future. Private and follow the sea. PTM 113, this is HMAS ARUNTA. Thank you very much, sir. We very much enjoyed our visit to Thailand. Thank you for your offer. We hope to see you again in the near future. Fair wind and following seas. Over. เนื่องในโอกาสที่เรือ HMAS ARUNTA จากกองทัพเรือออสเตรเลียได้เดินทางเยือนประเทศไทยโดยจอดเรือณท่าเรือจุกเสม็ดการท่าเรือสัตหีบฐานทัพเรือสัตหีบจังหวัดชลบุรีทั้งนี้เพื่อเป็นการแสดงออกถึงการต้อนรับและความสัมพันธ์อันดีระหว่างกองทัพเรือทั้งสองประเทศภาพกองกิจการพลเรือนทัพเรือภาคที่ 1ข่าวกองเรือปฏิบัติการทัพเรือภาคที่ 1